Table 626, page 104. 4 garçons, 4 garçons. Un pauvre type, un pauvre type. Un autre chat, un autre chat. Une table bien garnie, une table bien garnie. Souffle tes bougies, souffle tes bougies. Table 627, page 104. Ils sont 4, ils sont 4. Il est pauvre, il est pauvre. Prends-en un autre, prends-en un autre. À table, à table. À bout de souffle, à bout de souffle. Table 628, page 104. 4 enfants, 4 enfants. Pauvre andouille, pauvre andouille. Une autre histoire, une autre histoire. Une table en bois, une table en bois. Souffle une bougie, souffle une bougie. Table 629, page 104. Ouvre boîte, ouvre bouteille, ouvre bouteille. Coffre-fort, souffre-douleur, souffre-douleur. Table 630, page 105. Quelques secondes, quelques secondes. Presque deviné, presque deviné. Une carte de Paris, une veste de luxe, un concierge retraité, 14 demandes. Table 631, page 105. Une hache, un énorme hibou, 4 héros, une petite hausse. Table 632, page 106. Peut-être, peut-être, tête. Monsieur, monsieur, monsieur. Déjeuner, déjeuner. À tout à l'heure, à tout à l'heure. Maman, maman, maman. Papa, pas. Déjà, déjà. Cet homme-là, cet homme-là. Cette omelette, cette omelette. Cette femme-là, cette femme-là. Voilà, v'là. Examples from chapter 7. Table 7-1, page 109. Défi, défier. Tu, tuer. Secoue, secouer. Table 7-2, page 109. Bien, pièce, pied, rien. 8, lui, nuit, puis. Boîte, moi, oui, voir. Table 7-3, page 110. Reading down and then across. Miette, nier, gien, sied, pied. Muette, nuée, juin, suet, buée, lui, s'enfuir. Mouette, nouée, juin, souhait, bouée, louis, s'enfuir. Miette, muette, mouette. Nier, nuée, nouée. Gien, juin, juin. Sied, suet, souhait. Pied, buée, bouée. Lui, louis. S'enfuir, s'enfuir. Table 7-4, page 110. Pierre, bignou, biologie, bien, yacht, yéti, lion. Lui, Suède, persuadé,
juin. Fouet, jouet, louis, watt. Table 7-5, page 112. Croire, loi, oiseau, poignet, 3, groin, loin, moins, point, soin. Table 7-6, page 112. Briller, cédille, famille, fille, fusiller, gentille, outiller, pillage, quille. Billevesée, mille, tranquillité, ville, village. Table 7-7, page 113. Deuil, fauteuil, œil, soleil, soupirail, travail. Avril, Brésil, civil, fil, péril, subtil. Fusil, gentil, outil, persil. Table 7-8, page 114. Balayer, essayage, payant. Bayard, Bayonne, cobaye, Lafayette, mayonnaise. Croyant, royal, soyeux. Coyote, Goya. Bruyant, ennuyé, tuyau. Bruyère, gruyère. Table 7-9, page 115. Lion, lion, fille, faille, œil. Nuit, jouet, loi, loin, kiwi. Table 7-10, page 116. Crier, peuplier, plier, ouvrier, sucrier. Table 7-11, page 116. Bruit, fluide, truite. Cruauté, fluet, truand. Table 7-12, page 116. Cloison, croire, 3, droit, groin. Clouer, prouesse, troua, éblouir, brouhaha. Table 7-13, page 117. Les yétis, les whisky. Le yéti, le whisky. Les oiseaux, les huîtres. L'oiseau, l'huître. Table 7-14, page 119. Si, sier. Défi, défier. Tu, tuer. Mu, muet. Secoue, secouer. Loue, louer. Table 7-15, page 119. Anti-aérien. Semi-aride. À demi enterré. Mi-octobre. Une demi-heure, une demi-heure. Marianne, Marianne. Marie-Antoinette, mariage. Si adorable, Sia. Il sue à grandes eaux, Sua. Il loue à qui? Loi. Table 7-16, page 120. Plier, ennuyer. Gluant, cloué. Table 7-17, page 120.
balai, balayer, paiement, payer, joie, joyeux, soie, soyeux, nettoie, nettoyage, Savoie, savoyard. Figure 7-3, page 122. Nier, nouer, nuer. Nier, nouer, nuer. Nier, nouer, nuer. Examples from chapter 8. Table 8-1, page 126. Mou, nous, nion. Pou, tout, coup. Bou, dou, goût. Fou, sou, chou. Vous, zou, joue. Loup, roux. Table 8-2, page 127. Me, ni, sing, pea, tea, key, bee, deep, geese, fee, thin, she, he, thee, thee, measure, cheat, Jeeves, lead, read. Table 8-3, page 127. Camping, living, marketing, meeting, parking, pressing, shopping, caravaning, footing, smoking. Table 8-4, page 128. Agneau, peigner, se baigner, oignon. Digne, montagne, ligne, pagne. Gnognon, gnôle, gnognotte, gnon. Table 8-5, page 128. Agnostic, diagnostic, gnesse, gnome, stagnant. Table 8-6, page 129. Athée, athlète, bat, mat, orthographe, rythme, synthèse, théâtre. Table 8-7, page 129. Dehors, hâte, homme, menhir, panhard, trahir. Table 8-8, page 133. Reading down and then across. Cap, bat, sack, crab, sad, bag, actor. Cap, bat, sac, crabe, sad, bag, acteur. Cap, Cap, bat, bat, sack, sac, crab, crabe, sad, sad, bag, bag, actor. acteur. Examples from chapter 9. Table 9-1, page 136. Une table de travail. Une table de travail. Du sucre de canne. Du sucre de canne. Table 9-2, page 137. Look, cool, leaf, feel, left, felt, lark, Carl, plain, apple. Table 9-3, page 138. Autre, altruisme. Hauteur, altitude. Beau, belle. Chevaux, cheval. Cheveux,
chevelure. Table 9-4, page 139. Famille, fille, meilleur, œil, paille, travail. Table 9-5, page 139. Escalier, escalier. Million, million. Soulier, soulier. Examples in text on page 143. 4 ans, présent. Ils sont 4. Sourd, sard. Cire, sûr. J'en suis sûr. J'en suis sûr. Examples in text on page 145. Iris, erré, heureux, ara, gourou, oro. Grand, drin, bro. Cran, train, pro. Examples from chapter 10. Table 10-1, page 148. Abbé, abeille. Occupé, oculiste. Addition, adipeux. Affectueux, afin de. Aggravé, agrafé. Coller, colère. Hommage, homard. Année, anéantir. Apporter, apogée. Arrêt, arrête. Attaque, atavisme. Jazz, gaz. Table 10-2, page 149. Asymétrie, Asie. Antisocial, isolé. Cosinus, cosaque. Contresens, trésor. Désolidarisé, désolé. Entresol, résolu. Monosyllabe, osé. Parasol, rasoir. Présupposé, présumé. Ressaler, résumé. Résection, réservé. Vraisemblable, aisance. Table 10-3, page 149. Reading down and then across. Il courra. Il mourra. Il courrait. Il mourrait. Il courait. Il mourrait. Il courra. Il courrait. Il courait. Il mourra. Il mourrait. Il mourrait. Table 10-4, page 150. Inné, inné. Immortel, immortel. Illisible, illisible. Irresponsable, irresponsable. Table 10-5, page 150. Hollande, Hollande. Illusion, illusion. Syllabe, syllabe. Grammaire, grammaire. Sommet, sommet. Table 10-6, page 151. Je l'ai vu, je l'ai vu. Henri l'a su, Henri l'a su. Il faut l'attraper, il faut l'attraper. Figure 10-1, page 151. Tu l'apprendras, tu l'apprendras. Nous voulons l'envoyer, nous voulons l'envoyer. Table 10-7, page 151. Il s'aventurera, il s'aventura. Là-dedans, là-dedans. L'honnêteté, été. Mêmement, mêmement.
Table 10-8, page 152. Une pure ration, une pure action. Une grande dame, une grande âme. Un honnête homme, un honnête homme. Il aime m'envoler, il aime envoler. Table 10-9, page 153. À tout à l'heure, à tout à l'heure. Maman, man. Papa, pa. Table 10-10, page 153. Formidable. Épouvantable. Examples from chapter 11. Table 11-1, page 169. Il est petit, un petit curé, un petit abbé. Anecdote at bottom of page 169. Un beau diseur était au spectacle dans une loge, à côté de deux femmes, dont l'une était l'épouse d'un agioteur, ci-devant laquais, l'autre d'un fournisseur, ci-devant savetier. Tout à coup, le jeune homme trouve sous sa main un éventail. « Madame, dit-il à la première, cet éventail est-il à vous ? Il n'est point à moi. Est-il à vous ? En le présentant à l'autre. Il n'est pas à moi. Le beau diseur, en riant. Il n'est point à vous, il n'est pas à vous, je ne sais pas ta caisse. Cette plaisanterie a couru dans les cercles et le mot est resté. Table 11-2, page 171. 4 officiers, 4 officiers. 8 épreuves, 8 épreuves. 9 œufs, 9 œufs. 25 années, 25 années. 3000 évêques, 3000 évêques. Table 11-3, page 171. Mange-en, mange un peu. Vas-y, va à Paris. Table 11-4, page 171. Viens avec moi. Tu chantais encore? Vit-il à Paris? Elle sortirait avec eux. Table 11-5, page 172. Un petit igloo, un petit vélo. Les gros arbres, les gros camions. On arrive, on part. Un oiseau, un livre. Les huîtres, les coquillages. De beaux yeux, de beaux dessins. Table 11-6, page 173. Un petit hibou. Les gros haricots. On hurlait. Un héros. Les hors-d'œuvre. De beaux êtres. Table 11-7, page 173. Un petit yéti. Les yaourts. Un bon whisky. Un whistiti. Table 11-8, page 175. Trop aimé. Beaucoup aimé. Table 11-9, page 175. Un léger incident. Au premier étage. Un dernier avertissement. Table 11-10, page 175. Chantera-t-elle? Il faut en parler. Ils se plaignent encore. Extrêmement important. Aveuglément amoureux. Un petit avion. Un grand homme. Table 11-11, page 176. Les étudiants. Ces arbres. Leurs habits. 2 petits animaux. De grands enfants. Des maisons ensoleillées. Les soldats américains. Je suis arrivé. Nous comprenons enfin. Tu viens à Paris. Vous chantez encore. Un gros éléphant. Joyeux anniversaire. Table 11-12,
page 177. De nouveaux arrivants. 6 amis. 10 exercices. Chez un professeur. Vous arrivez à point. Table 1113, page 178. Un court entracte. De courts entractes. Un très fort alibi. De très forts alibis. Un lourd objet. De lourds objets. Table 1114, page 178. Tu dors encore. Dors-y. Il court encore. Cours-en un. On y meurt encore. Meurt-il? Elles courent encore. Elles courent encore. Ils y meurent encore. Ils y meurent encore. Table 1116, page 180. Nous irons. Vous écoutez. Ils arrivent. Elles en parlent. Tu les as vus. Table 1117, page 180. Nous partirons ensemble. Pensez à vos parents. Ils chantèrent à Paris. Table 1118, page 181. On partira ensemble. Partira-t-on ensemble? Pense à tes parents. Pense-y. Il chante à Paris. Chanta-t-il à Paris? Table 1119, page 182. Dans un mois. Depuis un mois. Très intéressant. Assez intéressant. Il est amoureux. Il était amoureux. Table 1120, page 186. Un ami. Les anciens murs. Ses études. Nos autres livres. Table 1121, page 186. Nous arrivons. Achètes-en. Ils en auront. On y va. Allons-y. Vient-elle? Table 1122, page 187. Chez une amie. Dans une semaine. En un quart d'heure. Sans un sou. Sous un arbre. Très intéressant. Table 1123, page 187. Un petit écureuil. Un grand amour. Un bon appétit. Examples on page 189 and page 190. Les étudiants. Mes anciens étudiants. Nous irons. Nous en avons. Vient-il? Allons-y. Allons-nous-en. Très intéressant. Chez eux, chez elle, chez un ami. Dans un mois. En anglais, en une semaine. Sans intérêt, sans un sou. Sous un arbre. C'est impossible. Elle est ici. Accent aigu. Le cas échéant. Mot à mot. Nuit et jour. États-Unis. Champs-Élysées. Petit à petit. De plus en plus. De moins en moins. Tout à coup. Tout à fait. Tout à l'heure. De temps à autre. De temps en temps. De fond en comble. De haut en bas. Examples from chapter 12. Examples on pages 198, 199 and 200. J'ai besoin de pâte. J'ai besoin de pâte à tarte. Ceux qui savent leur souffleront. Ceux qui savent leur souffleront. L'ami de Pierre. L'ami d'Alfred. L'ami de Pierre. Table 12.1, page 201. La canaille. La canaille. C'est parfaitement vrai. C'est parfaitement vrai. C'est épouvantable. C'est épouvantable.
C'est épouvantable. C'est épouvantable. C'est absolument faux. C'est absolument faux. C'est absolument faux. C'est absolument faux. Figure 12.4, page 202. L'animal qui s'enfuit en courant a mordu le gros chien loup du voisin. Figure 12.5, page 203. Il s'enfuit. Figure 12.6, page 203. Il s'enfuit en courant. Figure 12.7, page 204. Elle est sortie? Est-ce qu'elle est sortie? Est-elle sortie? Figure 12.8, page 204. Avez-vous vu le gros chien loup du voisin? Figure 12.9, page 204. Qui est sorti? Quand est-elle sortie? Comment est-elle sortie? Figure 12.10, page 204. Pourquoi a-t-il mordu le gros chien loup du voisin? Figure 12.11, page 204. Allez au labo. Examples from Appendix B. Table B1, page 213. Âge, âtre, grâce, infâme, pâte. Bête, être, forêt, suprême, tête. Boîte, connaître, huître, île, maître. Côte, hôpital, hôtel, le nôtre, le vôtre. Août, du, fut, piqûre, sur. Table B2, page 213. Acheter, achète. Réforme, reformer. Congrès, congre. Rêver, rêve. Table B4, page 214. Ambigu, Noël. Héroïque, haïr. Capharnaüm, Saül. Examples from Appendix D. Table D1, page 221. Miette, muette, mouette. Lit, lu, loup. Des, de, do. L'air, l'heure, l'or. Pâte, pâte. L'un, l'un, l'an, long. Table D2, page 222. Mou, nous, mion. Pou, tout, coup. Bou, dou, goût. Fou, sou, chou. Vous, zou, joue. Loup, roux. Examples on pages 223, 224. Lire, lire, il, haïr. Été, chanter, chanter. Sec, père, tête, lait, 16, effet, crèmerie. Pâte, chantame, femme, moi. Lu, sur, u. Feu, nœud. Le, l'heure,
œuf, œil, faisons. Loup, goût, ou. Rose, côte, chaud, beau. Fort, Paul, rôti, album. Gaz, pâte, moi. Fin, pain, plein, chien, un, syntaxe, loin. Un. Enfant. Bon. Pierre, lion, paille, billet, œil. Lui. Louis, kiwi, loi. Mot, pomme. No, donner. Agneau. Pot, apporter. Taux, battre, théâtre. Quart, accrocher, écho, kilomètre, coq, camp. Beau, abbé. Do, addition. Gare, aggravé, second. Faux, affirmé, phare. Saut, assez, ce, ça, science, nation, 10. Chaud. Veau, wagon. Oiseau, zèbre, 10e. Je, Georges. L'eau, aller. Rare, arriver. Table D3, pages 225, 226, and 227. Letter A. Art, américain, 5. Gain, Gigi. Fait, au, pays, grand. Pain, pain. Letter B. Bar, plomb, non. Letter C. Car, cire, excité, exil. Chat, banc, banc. Letter D. Dur, pied, pis. Bon, bon. Letter E. Gredin, erré, né, complet, jette. Grise, gris. Douceâtre, ducat. Georges, gorge. Essai, sein. Baleine, heure, œil, entendre. Bulletin, ultime. Sol, sol. Eau, eau. Letter F. Faire, clé, oncle. Bœuf, pouf. Letter G. Gare, gel, agneau, vin, vin. Coin, coin. Letter H. La hache, le hibou, les haches, les hiboux. Orchestre, 7. Ghetto, gelé. Trahir, traire. Chat, phonétique. Écho, écho. Homme, omelette. Letter I. Petit, défi.
Petiot, défier. Fait, baleine, moi, fin, œil. Oignon, grognon. Letter J, joli. Letter K, képi, stock, toc. Letter L, lit, œil, paille, billet. Fils, vis. Letter M, mer, ample, temps, simple, sombre, parfum, teint. Automne, tonal. D'année, âne. Letter N, nu. Enfant, fin, bon, un, syntaxe. Agneau. Indemne, œdème. Letter O, or, trop. Poil, cœur, douceur. Œil, moi, mou, bon. Fan, fantastique. Vœu, vœu. Letter P, père, phonétique, chant, Adam. Letter Q, quand. Letter R, rare, aimer, aime. Gars, gagner. Monsieur, cieux. Letter S, sage, vase, les, le. Jeune, jeune. Letter T, table, action, complet, comble. Port, or. Letter U, usine, su. Linguiste, sué, aquatique. Cueillir, se. Guide, gide. Eau, heure, mou, un. Fatigant, fatigant. Letter V, vase. Letter W, wet. Letter X, taxi, exemple, 6, deuxième. 2, feu. Letter Y, lisse, cobaye, syntaxe, pays. Letter Z, zèbre, né, ne. Rat, sera. Examples from Appendix E. Table E1, page 228. Arbre, l'arbre, les arbres. Héros, le héros, les héros. Tapis, le tapis, les tapis. Table E2, page 229. Haillon, hall, hamac, hameau, handicap, hangar, hanneton, harem, hareng, haricot, harpon, hasard, hérisson, héron, héros, être, hic, hibou, hold-up, homard, hoquet, hors d'œuvre, hublot. H, haie, haine, halte, hanche, hantise, harangue, hargne, harpe, hâte, hausse, hauteur, hernie, Hollande, Hongrie, honte, housse, huée, hutte. Hardi, hâtif, haut, hautain, hideux. Hacher, haïr, halter, hanter, harasser,
harceler, hâter, héler, heurter, hisser, hocher, huer, hurler.